Tere ilusat laupäeva õhtut kõikidele võrkpallisõpradele ning pikk võrkpallipaus on lõppenud ja saab uus võrkpallihooaeg. Nüüd täna siit Audentese spordihallist alguse, kui Kredit 24 meistriliiga raames on vastamisi minemas Tallinna Selver ja Järvamaa võrkpalliklubi. Võistkonnad on täiesti uut nägu võrreldes eelmiste hooaegadega ning ülekande jooksul jõuame kindlasti nendest lähemalt rääkida, kes kus ja täpsemalt mängib. Selver siis eelmisel hooajal Balti liigas saavutas 4. koha ja väga valuline oli neile see Final Four, kui poolfinaalis kaotati kõigepealt 2-3 Pärnu võrkpalliklubile ja siis pronksi matšis sama seisuga Big Pank Tartule. Järvamaa võrkpalliklubil ei olnud kuigi edukas hooaeg, aga see võib kõik tänavu muutuda, sest lisandunud on mitmed võõrliegenäärid ja võistkond igastajas paperi peal ei tundu nii nõrk, kui ta oli eelmisel hooajal. Eelmisel hooajal siis Järvamaa võrkpalliklubi saavutas 11. koha 14. võistkonnast ja jäid play-off ukse taha. Ja kui Tallinna Selver siis Balti liigas pidi leppima 4. kohaga, siis magus revanš konkurentide ees võeti Eesti meistrivõistlustel, kui vägagi pikaks venivas seerias alistati Tartu ja tuldi järjekordselt Eesti meistriks ja on ka Selveril lahkunud mitmed liidrid, alustades diagonaalründajast Lincoln Williamsist, kes oli tõeline punktikahur eelmisel hooajal. Williams siis sellel hooajal mängib Saksamaal, lahkunud on ka sidemängija Dimitri Dolgopolov ja ka koondislane nurgaründaja Karli Allik, kes samuti siis Saksamaal mängib. Ja võistkonnast on ka veel lahkunud Rauno Tamme ja Mihkel Tanila, kes nüüd mängivad Saaremaal ja temporündaja Siim Enemuist on läinud Rakveresse mängima ja kes nüüd täpsemalt platsil on, sellele saame kohe selgust. Ja Järvamaa võrkpalliklubi algkoosseis on järgmine. Number 2 Martins Jansons, number 6 Martti Rosenblatt, number 9 võistkonna kapten Virko Vantsi, number 11 Michael Mikelow, number 3 Relija Tikson Speller, number 22 Jaagom Schmigult ja võistkonna libero number 1 Keiro Jõgisalu. Ja valitsev Eesti meister Tallinna Selver mängib järgnevas koosseisus kohe pallima minemas number 24 Oliver Orav, number 4 Reimo Rannar, number 2 Tauno Lipp, number 14 Albert Hurt, number 3 Taavi Nõmmistu ja number 13 Mihkel Varblane ja võistkonna libero Denis Losnikov. Ja nüüd on antud avalööks sellel hooajal, kui Oliver Orav pallimängu Jansons kohe Martti Rosenblattile, aga seal keskel on Tallinna Selver valmis ning selle hooaja esimese punkti nopivad just valitsevad Eesti meistrid. Ja Oliver Orav siis eelmisel hooajal nii palju ehk platsile ei saanud kui lootis. Pigem olid algkoosseisus Rauno Tamme ja Karli Allik, kuid pakkus vägagi head vahetust ka vahete vahel Lincoln Williamsile ning võib mängida nii nurgaründaja positsioonil kui ka diagonaalründaja kohal. Ja nüüd lööb Oliver Orav S-pallingu eelmisel hooajal Balti liigas kogunes tal neid 17. Kas tuleb ka teine? Ei, Jõgisalul pall käes. Jansons Rosenblattile ja seal saab Järvamaa käe valgeks ning 1-2 Tallinna Selver juhtimas. Ja servima läheb kogenud Martti Rosenblatt, mänginud nii Tallinna Selveris kui ka teistes mitmetes tipklubides, olnud ka Eesti koondistlane. Ja nüüd siis Järvamaa võrkpalliklubis ta pallib. Ja pall ei jää sellest rünnakust maha. Lätlane Jansons Vansile. Blokk on vastas. Jansons uuesti. Vansi. Aga ei! Seal on Taavi Nõmmistu. Eelmisel hooajal siis Belgias mänginud Taavi Nõmmistu on leidnud tee tagasi kodumaale ning siit kohaks Tallinna Selver. Ja Taavi Nõmmistu on kindlasti väga vajalik lüli sellel hooajal Tallinna Selverile, kuna Lincoln Williams lahkus siis pärast kolme hooaega Selveris olnuna ja mängib nüüd siis Bundesliigas Saksamaal. Varblane! Ja planeeriv serv ei ole väga hästi käes, Vantsi saab rünnata. Varblane mängib kaitses, liptop palli ülesse. Jansons uuesti. Taha liini ja sealt
Michael Mikelow lahendab selle olukorra. Ameerikast pärit mängumees ja Järvamaa võrkpalliklubil on lausa kolm meest Ameerikast pärit ja üks lätlane, see on siis Martins Jansons, kes praegu ka servima läheb. Ehk siis neli võrliiganeeri tänavuse loojal Järvamaa võrkpalliklubis on. Loosniku võtab vastu. Lipp Hurdale ja Võrumalt pärit mängumees Albert Hurt paneb praegu selle palli blokki ning eelmisel hoojal episooditi platsile pääsenud Hurt on nüüd tõusnud põhikoosseisu ja kahtlemata peab ta suurtesse kingadesse tänavusel hoojal astuma. Hurt võtab vastu. Lipp ja esimeses tempos on Reimon Rannar. 2-0-3 pikk mängumees lahendas selle esimese temporünnaku ilusti ära ja võistkonna sidemängija kapten Tauno Lipp siis kindlasti üks vaimne liider Tallinna Selveril on ja vägagi tähtis lüli siin mängu jagamisel ja on Lipul siis kogemust küllaga mänginud nii Soomes, Taanis kui ka erinevates Eesti klubides. Spelleri pool pehme ründelöök läheb auti ja siit saab Tallinna Selver lihtsa punkti. Ja tablool seis 5-3. Ja servima siis põldsamalt pärit Taavi Nõmmistu eelmisel ohel siis nagu mainitud Belgia kõrgliga klubis ta mängis ja on nüüd tagasi tulnud kodumaale. Vaatame, mis serviga ta Järvamaa võrkpalliklubi mehi kostitab. Jõgisalul ei ole serv väga hästi käes. Jansson Spellerile ja Speller on olnud üsna kahvatu siin mängu alguses. Pehme ründelöök auti ja nüüd blokki. Ja on hästi praegu siin mängu alguses Tallinna Selver enda blokki tööle saanud ning ei ole praegu Järvamaa leidnud siin vasturohtu, aga võtab ka Järvamaa võrkpalliklubi peatreener. Võib lausa öelda, et legendaarne treener Laimons Raudsepp enda esimese mõtlemisaja. Mängijana tuli siis Raudsepp 7 korral Eesti meistriks ja 90-ndatel ka koondise peatreeneriks episooditi olnud. Kogemusi mehel on, oli pikalt tipp võrkpallist eemal, aga eelmisel hooajal ta Järvamaa võrkpalliklubi ette otsa naasis ja nüüd on teist hooaega selles ametis ja siis Raudsepa paremal parem käsi siis on Järvamaa võrkpalliklubis Türi võrkpalli edendaja Villi Vantsi, kes ka seda klubi on vedanud ja kahekesi nad selle võistkonna aju moodustavad. Aga lähme mängu juurde tagasi. 6-3 ja Nõmmistu servimas. Planeeriv tuleb. Jõgisalul ei ole serv käes. Hurt! Ja ilusti taha liini Oliver Oravale ja nüüd mängis küll Lipp ikka. Poisid väga sõlmesel teisel pool võrku ning Oliver Orav sai praktiliselt tühja võrgu peal rünnata. Ja oli ka jutte, et Oliver Orav võib ehk siirduda välismaale, aga on ta siiski sõlminud Selveriga uue lepingu ja põhi nurgaründaja ta kindlasti selle loojal on ja palju tõsteid ta saama hakkab. Ja Jõgisalu ei saa mitte kuidagi seda servi praegu kätte. Lipp Rannarile. Ja ei saa Speller seda palli kätte. Väga akrobaatlik hüppe sinna kohtunike laua peale läks. Ja seisul sain ka mängiga kokku puutuda. Ja seisul 8-3, lähme esimesele tehnilisele timeoutile, teeme kiire pausi ja oleme kohe tagasi. Eesti Võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. Ja oleme tagasi Audenteses spordihallis, kus käimas on Kredit 24 meistriliiga kohtumine valitseva Eesti meistri Tallinna Selveri ja Järvamaa võrkpalliklubi vahel. Esimesel tehnilisel timeoutile läksime Selveri 8-3 juhtimisel ning praegu tunduvad küll, et ohjad on täiesti nende kätes ja
ei ole praegu Järvamaa mingit vasturohtu leidnud. Servi vastuvõtt on vägagi konarlik ja Tallinna Selver on selle lühikese aja jooksul juba statistikasse kogunenud 3 blokipunkti. Ja see on kindlasti suur murekoht Järvamaale, kui nad tahavad siit mängust veel nii-öelda mängu teha. Ja Taavi Nõmmistu saab enda serviseeriat jätkata. Ja nüüd tundub, et tablooga on veidike probleeme. Aga mäng veidike viibib. Kõik peab olema ikkagi korrektne. Ja jõuame kindlasti rääkida ka siin ülekande jooksul Tallinna Selveri uuest peatreenerist ja üldfüüsilise ettevalmistuse treenerist. Ja esimesed mängud ei saa ilma tehniliste viperusteta mööduda. Saame näha, kas seal nüüd kamba peale ammustatakse läbi see elektrooniline seadeldis. Taavi Nõmmistu juba palli silitab seal pikemat aega ning tahaks selle mängu panna. Ja peakohtunik Irina Suhova ütleb, et ei, et kui tabloo pole korras, siis meie mängu ei alusta. Ja mängijad lähevad juba külmaks siin. Ja publik saalis üritab ka natukene meeleolu tekitada. Kutsutakse veidikene targemad mehed appi. Ja tundub, et nüüd saab mäng jätkuda ja nii on. Taavi Nõmmistu, meeskonna diagonaalründaja, hüppet planeerib, sealt tuleb. Ja taaskord ei ole serv käes. Ja Vansi ründab. Hästi on Nõmmistu omal kohal. Uus võimalus Järvamaal. Jansons. Ja see läheb Spellerile. Tõesti oli natukene liiga võrgu peal. Aga mis näitab kohtunik? Kohtunik. Teine kohtunik näitab, et Speller oli alt keskjoonelt üle läinud ning lihtne tehniline punkt siis Selverile. Number 3 siis Relia Dixon Speller, Ameerika Ühendriikides pärit mängumees. Ja tundub, et Laimans Rautsepp on ettevalmistamas ka juba esimest vahetust. Jansons Vansile ja ilus pikipiiri rünnak ja jäti suurt selle koha vabaks, aga oli Losnikov küll omal kohal, aga kahjuks seda lööki Selveri poolt vaadatuna nad kätte ei saanud. Ja Virko Vansi saab ka ise servima minna. Tugev hüppelt palling, aga pool meetrit auti ja lihtvead on need, mis on praegu Järvamaale tõeliseks peavaluks olnud ja servi vastuv, et 2 komponenti, mis praegu annavadki Selverile sellise eduseisu, nagu see praegu on 10-4 näol. Albert Hurt, Võrumalt pärit mängumees. Jõgisalul on nüüd serv hästi käes, aga pall ei jää maha, hästi mängib Selver kaitses. Ora vanitab. Aga pool pehme see anitus oli ja peakohtunik näitab, et 4 puudet, eks siis Orava anitus läks trossi. Jakob Schmigelt Järvama poole pealt palli mängu panema. Süppe planeerib. Hurt võtab vastu. Lip. Oravale. Palli ei jää maha. Rosenblatt toob hästi palli ülesse. Uus võimalus Selveril, kas tuleb esimest tempo? Tuleb! Ja sealt Reimo Rannar täna on 100%-iliselt rünnanud ja jätkab seda, Reimo Rannar. 28-aastane mängumees, kogemusi küll, aga pikkust oma jagu ja on ka tema nüüd servijoonel. 11-5. Jõgisalu võtab vastu. Jansons, natukene liiga kiireks läks see tõste praegu. Aga see pall blokki ei puudutanud ja Nõmmistu ründab auti. Ja Järvamaal oleks vaja nüüd paari õnnestumist järjest, et saaks seda vahet vähemaks ja serverile lähemale tulla. Vaatame, millise serviga Speller serverimehi kostitab.
ja hüppelt serv tuleb. Hästi on oraval käes. Lipp esimesse temposse. Varblane anitab, pall ei jää maha. Järvamaal võimalus vahet vähendada. Pall on audis. Ja kohtunik näitab seda kinnituseks ja Selverile järjekordne punkt. Ja ei saa kuidagi praegu Järvamaa mehed rünnakul palle maha. Kas lüüakse auti, blokki või siis toovad Selveri mehed kaitses üles selle. Ja meeskonna kapten Tauno Lipp, ohtlik planeeriv serv tal on. Ja on näha, Jõgisalu on raskustes selle servi vastuvõtuga ja taaskord Selveri blokk hiilgab. No suurepäraselt on Tallinna Selver seda kohtumist alustanud ja tuleb ka esimene vahetus. Platsilt lahkub ameeriklane Relia Dixon Speller ja tema asemele juba kogenud number 13 Ilmar Mõttus. Mõttusel hakkab ka varsti juba 40. eluaasta täis tiksuma, aga saame näha, kas suudab ta sellesse keimi tuua seda pööret, mida vaja on Järvamaale hetkel. Aga Martin Rosenblatt praegu lahendab võrgukohalt selle olukorra. Ja Michael Mikelau eelmisel hooajal siis Big Bang Tartus mängis, aga ei saanud seal piisavalt mänguaega ja ei kuulunud Oliver Lüütsepa siis põhikoosseisu, aga Mikelau astus nüüd joonele ja see tähendab järjekordset punkti Selverile ja taaskord lihtviga Järvamaa võrkpalliklubi poolt ja neid asju ei saa nad lubada, kui nad tahavad siin veel teha korraliku partii valitseva Eesti meistri vastu. Ja Oliver Oravalt juba teine ässpalling tänase mängu jooksul ja on Oliver Orav seda kohtumist suurepäraselt alustanud. Ainult üks viga rünnakul tal ette tuli, aga muidu on tegutsenud suurepäraselt hetkel. Ja see pall läheb auti, ehk siis üks äss, üks viga. Ja peatreener siis Tallinna Selveril sellel hooajal Austri Staals, peagi 40-seks saav lätlane, kes siis mänginud mängijana Pärnu võrkpalliklubis Tartus kui ka Selveris ja olnud ka Läti koondises ja eelmisel hooajal siis oli Jelgava võrkpalliklubi eesotsas, kus ta oli siis mängiv treener. Aga nüüd on tee leidnud Selver Tallinnasse. Aga teine esimene time out, teeme siit kiire pausi ja siis jätkame oma juttudega. Eesti Võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. Ja oleme pildis tagasi Audentese spordiaalis, kus käimas Kredit 24 meistriliiga kohtumine Järvamaa võrkpalliklubi ja Tallinna Selveri vahel. Ja on Selver praegu liikumas siin kindla keimivõidu suunas. 16-8 on nad juhtimas ja tundub, et nende edu ei saa praegu miskit väärata, kui just Järvamaa praegu jalad kõhu alt ära ei võta ning mängima ei hakka. On Järvamaa edas selle servi vastuvõtuga ja nende libero Keiro Jõgisalu ei ole praegu enda ülesannete tasemel. Aga nooruke Mihkel Varblane. Noores eas teinud ka kergejõustiku, aga nüüd tee leidnud võrkpalli juurde ja väga hea hüppega Varblane on ja esimeste hooaega ta Selveri esindus meeskonnas mängib. Ja Mikkelau võimas tagaliini rünnak. Ja Selver seda kaitses kätte ei saa. Ja Tallinna Selveril on siis ka kaks koondistest, kes siis kuulusid Euroopa meistrivõistluste koondisesse. Libero Denis Losnikov ja nurgaründe Oliver Orav. Mäletavasti siis EM-il küll ühtegi võitu ei saavutatud, kuid spordisõprade südamed kõik võideti. Aga nüüd Virka Vansi näitab blokis, et
on ta ka seda elementi õppinud ja oskab seda kasutada. Ja üle praegu Taavi Nõmmistu olnud kõige teravam pliiat siin karbis ja on teda rünnakul päris hästi kinni saadud. Jansons. Ja oraval ei ole serv käest. Losnikov tõstab Hurdale. Ja Hurt ründab diagonaalis ja seal Jõgisalu ei olnud. Seitsedeist-kümme ja Selver on turvaliselt juhtimas seda Kredit 24 meistriliiga hooaja avakohtumist. Ja jõua Nõmmistu selle pallini. Ja kui rääkida eelmise loojal suurimatest punktitoojatest, siis praegu servima minev Virko Vantsi siis lõpetas resultatiivsustabelis lausa nii kõrgel kohal kui kaheksandale. Tõi enda võistkonnale 357 punkti ja oli üks parimaid ründajaid, kuid paraku meeskonna üldine terviklik pilt ei olnud nii hea, et nad oleksid võinud jõuda playoffi. Kuigi materjali oli ja see hooaega nüüd lisandunud mitu World Legionäri ja saame näha, kuidas legendaarne Laimons Raudsepp suudab mehed ühtse löögirusikana mängima panna. Jõgisalu võtab vastu. Jansson Schmigeltele. Palli ei jää maha. Jansson uuesti. Mikkelau. Ja nüüd on Michael Mikkelau soojaks saanud siin esimese geimi lõpupoole. Ja kaks resultatiivset rünnakut tal juba järjest olnud on. Ja Jakob Schmigelt, samuti Ameerikast pärit mängumees. Läbi trossi tuleb Hurtal hästi käes. Lipp Rannarile. Ja ei, Rannar vist täna ei tahagi eksida. Ja jätkab suurepäraselt Reivo Rannar. Ja läheb ka ise servijoonele. Ja on tal üpriski ootlik planeeriv serve. Eelmisel hooajal 17 servi ässa ta lõi. Ja kindlasti sellel hooajal me näeme tema esituses veelgi servi ässasid. Saame näha, keda nad serviga sihivad. Jansons tõstab Mikkelaule, aga nüüd Mikkelau ei suuda palli mängu jätta ja lihtne punkt Selverile. Ja kui me räägime nüüd Selveri treenerite tuues, siis peatreener, nagu enne mainitud, Austri Staals, lätlane, peagi 40-aastaseks saav mängumees. Eelmisel hooajal siis Jelgava meeskonnast ta tõesti mängis libero positsioonil, aga on ka mänginud nurgaründaja kohal, et vägagi suuke universaalne mängumees ta on. Vaatame selle olukorra nüüd lõpuni. Lipp Hurdale taha liini. Ja see pall on sees. Näitab kohtunik, aga Stalts, jah, vägagi universaalne mängumees olnud siin mitmetes klubides nii nurgaründaja kui ka libero. Ja nüüd siis on jõudnud järjega Eestisse. Ja vahepeal võtab ka Laimons Raudsepp enda teise mõtlemisaja. Ja viimati siis juhendas välismaalane Eesti võrkpalliklubi lausa 13 hooaega tagasi ja oli see ka siis Selveri eesotsas, kui oli soomlane Juha Lanto ja nüüd 13 hooaega hiljem on taas välismaalane eesotsas, kelleks on siis Austris Staals ja üldfüüsilise treeneriks on tänavusel hooajal koondise üldfüüsilise ettevalmistuse treener Mirko Fasini, itaalane, kes koondislaste poolt on taevani kiidetud ja mängijad ise ütlevad, et tunneb mängijaid väga hästi ja on oma ala tõeline tipptegija ja väga tahetud mees igal pool erinevates ringkondades. Ja abistab Fasini nüüd Tallinna Selverit. Aga Reimo Rannar paneb pallimängu 21-12. Vantsin võtab vastu Jansons Mikkelaule. Ja Mikkelau selle palli nüüd lahendab ära. 4-3 sinne. Viimase 5-6 minuti jooksul Mikkelau tegutsenud on. Võib öelda, et praegu on tõusnud sinna Järvama liidriks. Ja Ilmar Mõttus. Planeeriv serv tuleb. Lipa. Ja esimesse temposse. Aga varblase rünnaka auti läheb. Ja Mõttus jalad maas, sõkest vanakooli servi lööb.
Eks suudab mõnel nõrgemal nooremal mängumehel jala värisema võtta seal teiselt poolt, aga hetkel Selveril ilusti serv käes ja mingid probleeme see serv ei takistanud. Ja võistkonna kapten, kes siis muide ka Tallinna Selveris manageri kohuseid täidab. Kahtlemata väga kogenud mängumees, vanust juba 28 ja eelkõige enda kogemusega ta Selverit sinna abistab ja tema tõsted eelmisel hooajal olid tegelikult vägagi kõrgest klassist. Kuigi esimeseks sidemängijaks oli ukrainlane Dmitri Dolgopolov, siis väga tihti Taunolip vahetuses sekkus ja tõi ka selle pöörde momendi. Plats vajab veidi kuivatamist. Mehed on juba särgid märjaks saanud, nagu peakski. Ja saame mänguga jätkata. Lipp. Jõgisalul hästi serv käes. Jansons tahaliini Vansile. Ja seal praktiliselt tühja võrgu pealt Vansi lüüa sai. Varmlane ei saanud praegu hetkel üldse midagi aru, et kes, mis ja kus. Ja tuleb vahetus. Platsit lahkub number 2 Martins Jansons ja tema asemele tuleb number 12 Siim Mötsärg. Ja Michael Mikkeleu saab palli mängu panna. Tugev hüppelt serv siit tuleb. Aga hüppelt tugev serv läheb auti ja tuleb ka tagasi vahetus. Mötsärg pingile ja Jansons tagasi platsile. Ja seisul 24-15 on Tallinna Selveril kasutada esimene gameball. Ja Oliver Orav täna kaks servi asja juba löönud. Kas tuleb kolmas? Ei, Vansil hästi käes. Jansons. Ja tahaliini Mikkeleule, kas minnakse sellele pallile järgi, kuid hetkel veel ei hakatud minema, sest seis on veel piisavalt turvaline ja ei ole praegu siin mängu varajases faasis vaja ennast vigastada. 16-24, Rosenblatt. Orav võtab vastu. Lipp. Ja ei saa varblane palli maha. Lihtne pall. Nüüd on võimalus lõpetada see game. Ja Albert Hurt lõpetab esimese game ja Tallinna Selver on selle võitnud seisuga 25-16. Teeme siit Audentese spordihallist nüüd kiire pausi ja oleme tagasi, kui algab teine game. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otse ülekannet. Unibet. Mängijatelt mängijatele. VVH esitleb Roto katuseaknad. Pargi Europargis toetad Eesti võrkpalli. Eesti võrkpalli toetab zone.ee. Pallid toob kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. Sparta teadlikule tegijale. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Eesti Võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. Ja oleme tagasi pildis Audentese spordihallis, kus äsja lõppes esimene game valitseva Eesti meistri Tallinna Selveri ning Järvamaa võrkpalliklubi vahel. Natukene ka statistikat enne kui alustame teise gameiga ja
nagu Selver võitis 25-16, siis saab seda ka statistikast välja lugeda. Servi vastuvõtuprotsent Selveril 50, Järvamaal 38. Rünnakul samuti Selver teravam 39%, Järvamaa 33 vastu. Blokipunkte teenis Selver 4 ja Järvamaa pidurdas vastaseid kahel korral. Ja servi ässasid siis Selveril 2, mille autoriks oli ei keegi muu kui Oliver Pelka-Orav. Ja üle platsi mehed esimeses keemis. Selveri poole pealt Reimo Rannar 5 punktiga ja teiselt poolt samuti 5 punktiga Michael Mikkelov, kes hakkas enda mängu leidma alles siin keemi teises pooles. Ja Reimo Rannaril siis tõesti väga hea esimene keem ja kõik rünnakud ta 100%-iliselt realiseeris. Ja kiirelt ka võistkondade algkoosseisud. Järvamaa number 9, Virko Vansi number 1, Keiro Jõgisalu. Number 22, Jakob Schmigelt, number 13, Ilmar Mötus, number 11, Michael Mikkelov, number 2, Martins Jansons ja number 6, Martti Rosenblatt. Ja Jansons paneb palli mängu teises keemis. Orav võtab vastu. Nõmmistu saab rünnata. Ja nüüd jääb pall maha ja saame näha, kas Nõmmistu saab ka ennast lõpuks käima ja elab siia mängu sisse. Ja Selveri algkoosseis, number 14 Albert Hurt, number 3 Taavi Nõmmistu, number 13 Mihkel Varblane, number 2 Tauno Lippe, number 4 Reimo Rannar, number 24 Oliver Orav ja võistkonna libero number 7 Denis Losnikov. Jõgisalu võtab vastu. Jansons Vansile. Ja jätkab Selver sealt, kus pooleli jäi esimeses keemis. Ehk tõeline blokipidu siin praegu käimas on Selveri poole pealt. Ja number 14 siis Albert Hurt on tõesti siin hästi nüüd ennast võistkonda sulandanud ja eelmisel hooajal oli küll vahetusmängija ja sai üpriski harva platsil, aga sellel hooajal kindlasti oodetakse talt suurt arenguhüpet. Ja hästi julgestab Hurt. Lipp Nõmmistu anitab, pall ei jää maha. Jõgisalu oli valmis. Jansons, aga see tõste ei kõlba mitte kuhugi. Lipp. Ja Tauno Lipp nüüd näitab Martin Jansonsile, kuidas tuleb tahaliini tõstada ja Oliver Orav sealt juba kahtlus õhku ei jätnud, kas see lüüakse punktiks või mitte. Orav jätkab pallimist. Jõgisalul käes. Jansons esimesse temposse. Smigelt rünnak ei jää maha. Vansi. Kas tuuaks üles? Ja Losnikov oli lähedal sellele, aga siiski see kord veel kätte ei saanud. Ja 1-3 Järvamaa võrkpalliklubi kaotusseisus. Vansi paneb palli mängu. Orav võtab vastu. Ei ole kõige parem vastuvõtt. Nõmmistu peab koha pealt ründama ja Varblane ei lahenda seda olukorda praegu võrgu pealt ära. Mikkelov. Ja Michael Mikkelov on ennast taas leidmas ja peaks Jansons otsima rohkem Mikkelov. Tundub, et temal on täna hea päev ja peaks rohkem tõsteid just sinna minema. Ja Lipp Hurdale. Aga suurepärast kaitsemängu näitab nüüd Mikkelov. Saab ise rünnata, kas pall jääb maha? Ei, Orav näitab head kaitsemängu. Lipp Hurdal uus võimalus. Ja suurepärast kaitsepartiid näitavad mõlemad võistkonnad siin praegu. Ja Ilmar Mõttus vasaku käega sealt. Praegu näitas küll, kuidas me omal ajal poisid tegime seda ja hästi praegu seal Mõttus selle raske olukorra ära lahendas ja emotsionaalselt kindlasti väga tähtis punkt siin Järvamaal, et tulla nüüd siia mängu sisse ja Selveriga astuda ühes taktis. Orav, Lipp, Nõmmistule. Ja Nõmmistu nüüd palli maha lööb ja praegu esimese keemi pühel tundub, et Nõmmistu jääb kuidagi natukene pehmeks siin mõningates mänguolukordades, et oleks vaja rohkem seda agressiivsust, et ja võitleja viha, aga saame näha. Alles hooaja esimene mäng ja loodetavasti läheb mees paremaks nagu hea vein. Ja kas toob nüüd selle Vantsi ülesse, aga ei. Tundub, et paar jalgpallitreeningut on vahele jäänud ja jalaga seda palli tagasi platsile ei toonud.
Ja sellel hooajal siis Balti liigas 7 Eesti võistkonda mängimas, 4 Läti võistkonda ja 3 võistkonda Leedust, ehk siis kokku 14 satsi ja kahtlemata põnev hooaeg meid ees ootamas on. Enne hooaja algus siis on väga palju elevust tekitanud Saaremaa võrkpalliklubi lisandumine siia liigasse. Kõige suurema eelarvega võistkonnad on ja mitmeid häid mängumehi nad endale haaranud samuti on. Ja saame näha, kas suudavad nad siis ootustele vastata või ei. Ja sellele nädalavahetusel siis Saaremaa mängib Leedus, kus minnakse vastamisi täna siis Rasenai Norvelitaga ja homme teise Leedu võistkonnaga. Ja täna siis veel tänastes kohtumistes siis veel vastamisi minemas Riia Tehnika Ülikool ja Jekapils. See mäng toimub siis mõistetavalt Lätimaal. Lätis on veel vastamisi Jelgava ja Taugapils. Tartu kodusaalis võõrustatakse Limbaži võistkonda. Ja võiks öelda, et siis päeva maiuspala on siis Pärnu võrkpalliklubi ja Rakvere võrkpalliklubi omavaheline kohtumine, mis siis on Balti liiga hooaja korduskohtumine. Seda just siis finaali mõistes, sest eelmisel hooajal finaalis need kaks võistkonda Balti liigas kohtusid omavahel. Ja siis võib öelda, et täieliku üllatuspommi Rakvere mehed lõhkasid ja Balti liiga meistriteks nad krooniti. 7-4, Taavi Nõmmistu palli mängu panemas, hüppet planeerivaga. Vansil käes, Mikke Lõule. Ja Urtsal praegu üksi pani Rosenplatti kinni. Ja see ründelöök läheb auti. Ja seisul 8-4 Selveri juhtimisel teeme esimese tehnilise timeouti siin teises keemis. Kiire paus ja oleme kohe tagasi. Eesti Võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. Ja oleme tagasi Audentese spordihallis oma vahel vastamisi Tallinna Selver ja Järvamaa võrkpalliklubi. Ja on Selver seda kohtumist dikteerinud esimesest punktist alates. Esimene game siis kindlalt Selverile 25-16 ja on nad juhtimas ka teist game'i seisuga 8-4. Ja eelmisel hooajal siis Belgias mänginud Taavi Nõmmistu saab jätkata serviseerijat. Saame näha, kellele läheb. Kas liberole? Ei, Vansi võtab vastu. Jansons, Mikke Lõule. Blokist autida selle palli virutab ja Järvamaale selle keimi viies punkt tuleb. Ja noor pensionär Ilmar Mõttus. Vanakooli servi tagant poolt löömas. Aga see serv läheb trossi ja taaskord lihtviga Järvamaa poole pealt. Ja teiselt poolt siis noor mängumees Võrumalt pärit Albert Hurt. Ja tugev hüppelt serv tal on. Selle saab praegu Jõgisalu kätte. Hästi mängib Selver kaitses. Nõmmistul võimalus punktiks realiseerida. Ei, Mõttus kaitses. Mansi peab lihtsalt üle mängima. Kas tuleb esimesse tempasse? Tuleb! Aga palli ei jää maha. Hästi mängib Järva oma kaitses. Uus võimalus. Ja praegu ei saa Rannar pallile pihta. Ja Oliver Orav paneb praegu koha pealt sõukse pommi, et ja silmad kinni ja milline pikk palli vahetus praegu käimas. Kas jääb pall maha? Ei, Rannari pikkad käed on vastas. Jansons ründab ise ja Martins Jansons näitab seal kaasmaalasele Austristalsile, et
oskab ka tema rünnata. Ja oli see praegu ilmselt selle mängu kõige ilusam pallivahetus. Ilusat kaitsemängu mõlemalt poolt näidati. Michael Michelau. Aga see pall läheb 3 meetrit auti ja juba teine serviviga järjest Järvamaa poole pealt. Ja Järvamaa on juba teinud 5 serviviga. Selveri 1 servivea vastu ja see on siis 5 lihtsalt kingitud punkti vastastele. Vansi võtab vastu. Jansons. Ja selle ei praegu ei suju kuidagi koostöö. Ja selle lipu tõste läks natukene antenni taha ja pidi Oravsel vasaku käega kuidagi seda palli päästma ja ei õnnestunud tal praegu see. Kümme-seitse tablool seis Selveri kasuks. Ei ole Järvamaa jaoks midagi kadunud siin teises keimis ja praegu paneb ka Martti Rosenblatt ässa. Ja selliseid õnnestumisi on vaja Järvamaal. Ja Selveri peatreener Austri Stahls näeb, et seis hakkab hapuks minema ning võtab enda esimese mõtlemisaja siin teises keimis. Ja on Selveri võistkond siis vägagi noorenenud võrreldes eelmise hooajaga. Mitmeid oma klubi kasvandike on nüüd esindusmeeskonnas ja Austri Stahls siis on ka enne hooaega välja öelnud, et ta loodab, et mängijad suudaksid ise areneda ja loodetavasti jõuavad nad ka siis finaalidesse, aga kõige tähtsam on ikkagi mängijate areng. Ja on ka Austris Stahlsil siis ka eesti keel juba suus ja eesti keelest ta täielikult aru saab, rääkimisega veidi probleeme ehk tuleb ja esiarselt viib ta trenne läbi siis ingliskeeles, aga kui vaja, siis ütleb sekka ka mõne eestikeelse sõna. Ja mida aeg edasi, siis kindlasti Stahls ennast kindlamalt tunneb siin eestikeelses keskkonnas ja kindlasti suur kiitus mängumehele, kellel juba keel suus on. Aga ei tule see üllatusena anda, ju mänginud mitmeid aastat Eestis ja on see külge hakanud. Aga Tauno Lipp pallimängu 11-8. Sai Selver väiksest möönast üle. Aga nüüd tagantliinist töötab hästi Janssonsi ja Michelau. Janssonsi ja Michelau koostöö. Ja Michelau on hästi mänginud seda mängu. Aga oleks vaja ka meeskonnakaaslaste suuremat panust. Siis ehk on võimalus näidata Selverile hambaid. Ja Nõmmistu selle olukorra ära lahendab, aga ikkagi rohkem agressiivsust oleks Nõmmistul vaja. Ja ka praegu Austri Stahl selle rünnakuga jääb rahule. Oliver Orav. Esimeses keemis 2 servi ässa lõi. Praegu lisa ei tule. Ja nüüd Ilmar Mõtusele blokk ette pannakse ja Ilmar Mõttus siin paar punkti tagasi ise natukene šestikuleeris siin Selveri meestele ja nüüd Selveri mehed said veidi tagasi teha. Orav jätkab pallimist. Tugev palling Jõgisalul hästi käes ja ei saa praegu lipsada palli üles, kuigi võimalus oli. Ja nüüd töötas hästi koostöö Janssonsi ja Schmigeldi vahel. Loosnikovil hästi käes pall. Nõmmistu. Ja on nüüd Taavi Nõmmistu vist soojaks saanud siin teises keimis ja järjepanuda palle maha. Löönud on. Aga jah, Selver peaks kindlasti olema selles mängus suur soosik ja näitab seda ka mänguseis. Kindlasti esimene tõsisem proovikivi on tulemas siin järgmistes mängudes. Aga 11-14.
ja Jakob Schmigelt ise servi joonele. Ja ongi nüüd Raudsepp teinud sellise liigutuse, et mõtuse lõplikult platsile jätnud ja ameeriklase Reli ja Dixon Spelleri pingile saatnud, et ei ole mees vist ilmselt sellise soos, et lubaks platsil tegusid teha. Ja oli Speller üsna kahvatu siin esimeses keemis. Aga nõmmistu pallimas 15-11. Ja kas tuleb esimese tempose taha liini hoopis, aga see rünnak nüüd maha ei jää. Ja jää ka Järvamaa taga liini rünnak maha. Nõmmistu. Ja Taavi Nõmmistu. Tundub, et mees on nüüd leinud enda mängurütmi ja enam teda vist ei peatata. Aga teine tehniline timeout siin teises keemis. Kiire paus ja oleme kohe tagasi. Eesti Võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. Ja tagasi Audentese spordihallis me oleme, kus oma vahel vastamisi Tallinna Selveri ja Järvamaa võrkpalliklubi. Tantsutüdrukud teevad veel enda viimased liigutused siin muusikarütmis ja platsile saavad naasta mängumehed. Ja kui me rääkisime siin enne pausi Taavi Nõmmistus, siis selles keemis on ta ülekaalukalt olnud üle platsi mees, toonud juba 5 punkti ja eksinud praktiliselt ei ole. Saame näha, kas tuleb ka servi joonelt lisa. Hüppe planeerivätta lööb. Ja hea serv oli see. Kohe Selveri platsi poole peale tagasi. See Nõmmistu rünnak nüüd maha ei jää. Aga Selveril on võimalus omakorda vastata. Väga kiireks läks see tõste. Hurt pidi aritama. Ja Mõtus ründab auti. Ja ei saa kuidagi praegu jälle Järvamaa enda mängu käima. Ja peaks Jansons otsima rohkem Mikkelõud, kes on heas olnud, hoos olnud tänases mängus. Ja kindlasti kes võiks tassida seda Järvamaa võrkpalliklubi. 17-11. Jõgisalu. Jansons Mikkelõule. Aga see pall lüüakse nüüd Reimo Rannari jalge alla. Jättis ta väikse vahe seal võrguga sisse, ei viinud käed korralikult üle. Ja sealt oli viga lihtne tulema. Ja on see üks esimese asju, mis kindlasti räägitakse, et käed tuleb üle võrgu viia, et blokis see punkt kätte saada. Ei jää orav rünnak maha ja nüüd ei ole kuidagi tõste klappinud seal Selveri poole pealt, aga lööb Mikkelõu nüüd antenni ja saab Selver servima minna. Ja turvaline eduseis Selveril tõesti on 18-12 ja ei näe praegu tõesti mingit vasturohtu Järvamaa leidvat. Ja võib öelda, et kui siin mõned eksperdid ennustasid, et ehk Järvamaa võib siit veel ühe keimi ära napsata noorenenud Selverilt, siis praeguse seisuga küll kuidagi ei näe, kuidas see võimalik oleks. Ja Albert Hurt paneb nüüd nii võimsa servi, et Järvamaa mehed ei saa seda palli üle võrgu. Ja Albert Hurt on kindlasti mees, kellel tasub silma peal hoida sellel hooajal. Võrust pärit mängumehega tegemist on ja usun, et sellel hooajal, kui ta siin altkoosseisus meestega madistada saab, siis suur arenguüppe tulemas on. Ja Laimans Raudsepp siis võttis enda esimese mõtlemisaja teises keemis. 7-punktiliseks on see vahe juba kärisenud ja meeldivalt palju publikut on siin Audentese spordihallis
seda hooaja avakohtumist vaatama tulnud. Ja loodetavasti on kõik võrkpallisaalid tänavusel hooajal täis, sest tõesti toetab tulla vägagi põnev hooaeg ning kes võiks tulla mingi liiga võitjaks, on tõesti raske ennustada ja seda peavad näitama juba mängud, kus mehed oma vahel vastamisi. Jaa! Albert Wurt paneb nüüd servi ässa siia otsa ja noor mängumees on tõesti praegu tegemas siin soola etendusservi joone peal. Ja on tulemas vahetus Järvamaa võrkpalliklubi poole pealt. Ilmar Võtus läheb pingile ja tuuakse tagasi ameeriklane Relia Dixon Speller. Ja saame näha, kas Albert Urt suudab ka kolmanda servi. Aga ei löö seda äsaks praegu. Aga palja mängus, kas toob Selver üles? Ei blokista. Autise pall endas ning Järvamaa saab enda 13. punkti siin teises keimis. Ja Michael Mikkelau, eelmisel hooajal siis Big Bang Tartus mänginud mängumees. Sellel hooajal kannab Järvamaa särki. Ja nüüd hästi kaitses mängitakse, Speller saab rünnata. Aga pall ikkagi puudutas maad ja nüüd näitas Speller küll enda oskusi täie raha eest. 14-20. No oleks Mikkelau poolt vaja nüüd ikka uskumatud serviseeriat, kui tahetakse tuua siia teise keimi veel mingi pööre. Jaa, räägime uskumatust pööretest. Hästi suunas palli alla praegu Mikkelau ja servi jässä enda nimele saab. Ja Austris Stahls tahab selle mehe küll maha jahutada ja võtab kiirelt mõtlemisajaseisul 20-15. Muidugi midagi katastroofilist praegu Selveri jaoks ei ole. Ilmselt lihtsalt rahustab mehed maha ja räägib tähtsamad asjad üle. Et arutada, kas taktikat või mõnda muud tehnilist nüantsi. Aga ilmselt suuresti see tõttu, et natukene rütmi segada seal servijoonel Mikkelaul. Kui Mikkelau hoogu satub, siis võib ta seal servijoonel olla üsnagi pidurdamatu. Saame näha, kas Stahls saab nüüd nii öelda treenerite punkti, nagu kommentaatoritele meeldib öelda, ehk siis kas servija eksib kohe servijoonelt. Aga ei, Mikkelau jätkab võimsalt. Orav anitab ja ilus anitus seal Oliver Orava poolt. Ei olnud üldse julgestumas seal kedagi ning ilusti tühja aukuda selle palli löi. Reimo Rannar Selveri poole pealt. Jõgisalu võtab vastu. Jansons Vansile. Löödi praegu sealt hurda jalgade vahelt läbi ehk Atsko. Ja Järvamaale järjekorda punkt. Viiepunktiline kaotus seis Järvamaa poolt vaadatuna. Ja oleks vaja nüüd mitu tõnnestumist järjest, et siin keimi lõpus veel tagasi mängu tulla. Martti Rosenblattin on suuka ohtlik hüppelt poolik, hüppelt planeeriv serv. Ja praegu nägime ka seda. Ja nüüd näeme, et Jakob Schmigelt reeglite vastu eksis. Näitab peakohtunik Irina Suhova, et oli üle pall. Ehk siis kui lipp hakkas palli tõstma, siis Schmigelt pani käed liiga varakult pallile peale. Ja sealt ka väike eksitus ameeriklase poolt. Ja lipp on üsna kindel, et Suhova siin enda arvamust ei muuda. Ja lipp läheb ise ka servima. Üritas Järvamaa kapten Mirko Vantsi selgeks teha Irina Suhovale võrkpalli reegleid, aga see tal kahjuks ei õnnestunud ja saame mänguga jätkata. Martin Siansons palli mängu panemas. Orav võtab vastu.
saab ise ka rünnata. Kas pall jääb maha? Ei. Speller, kellele tuleb tõsta, aga pall endab üle. Ja sealt varblane veidi kohmakalt ehk seda olukorda lahendas, aga õnneks ikkagi selle olukorra võrgu pealt tema poolt vaadatuna positiivselt lõpetas. Kahe punkti kaugusel Tallinna Selver teisest game'i võidust. Ja nüüd Orivel olevalt väga hea serve. Speller peab palli lihtsalt üle mängima. Lipp tõstab. Nöömistule. Pall ei jää maha. Schmigel tõstab. Speller ründab. Kas Lipp jätab palli mängu? Jätab. Aga loeb nüüd Irina Suhova selle palli kahekordseks. Kaks puudet. Aga ei hakka ka Lipp väga apeleerima. Ei ole seis selline, kus oleks vaja praegu enda närvitakut tülitsemisele ära kulutada. 18-23 ja Virko Vantsi palli mängu panemas. Tugev ja võimas serv, aga näitab kohtunik, et autis lendas. Ja seisul 18-24 Järvamaa poolt vaadatuna on Tallinna Selveril kasutada esimene game ball siin teises gameis ja tehakse ka vahetust. Platsilt lahkub number 13 Mihkel Varblane, tema asemele tuleb number 12 Renet Vanker. Ja on see siis ka servi rütmi muutuse mõistes tehtud vahetus ja saame näha, millise serviga Vanker meid kostitab. Jaa, väga hea serv Vankeri poolt. Speller saab rünnata. Pall maha jää, Lipp mängib hästi kaitses, Nõmmistu saab rünnata. Ja Järvamaa mängib hästi kaitses. Aga see pall nüüd Selveri väljaku poolele ei jõua. Ja seisul 25-18 on Tallinna Selver võitnud teise game'i ja läinud seda kohtumist game'idega 2-0 juhtima. Teeme nüüd siit Audentese spordihallist väikse pausi ja oleme tagasi, kui algab kolmas game. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otse ülekannet. Unibet. Mängijatelt mängijatele. VBH esitleb. Roto katuseaknad. Pargi Europargis toetad Eesti võrkpalli. Eesti võrkpalli toetab zone.ee. Pallid toob kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. Sparta, teadlikule tegijale. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Eesti Võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. Ja tagasi Audentese spordihallis me oleme, kus Kredit 24 meistriliiga raames oma vahel hooaja avakohtumises siis Tallinna Selver ja Järvamaa klubi oma vahel vastamisi on. Esimene game Tallinna Selverile seisuga 25-16, teine game samuti Selverile 25-18 ja on nad nüüd siis ühe game'i võidu kaugusel sellest matchi võidust ja edukast hooaja algusest. Natukene statistikat teise game'i kohta. Servi vastuvõtu protsent Selverile suurepärane 87, kui Järvamaal oli selleks 36. Rünnaku protsent Selveril 37, Järvamaal 29. Blokipunkte teenis Selver 2, Järvamaa ümmarguse
Barranca ehk siis null bloki punkti Järvamaa poole pealt teises keemis ja servi ässad jäid viiki 2-2 ja suurimad punktitoojad Selveri poole pealt Taavi Nõmmistu 5 punktiga ning Järvamaa poole pealt jätkab hea soos Michael Mikelov, kes tõi teises keemis 6 punkti, aga teine keem on alanud ja juba kõva andmine siin esimeses pallivahetuses käib, Hurt saab rünnata, aga ründab auti. Ja Järvamaa esmakordselt läheb keimi juhtima. Saame näha, kas Järvamaa suudab nüüd selle positiivse laengu pealt edasi minna ning ehk röövida siit Selverilt 1-2 või äkki isegi veel 3 keimi. Jõha tugev serv Virko Vansi poole peal. Lipp tõstab, aga Albert Hurt pikipiiril lahendab selle olukorra ära ja Jansson sile palli täpselt nii alla ja Hurt on hästi tegutsenud, pole midagi öelda, tuleb kiita seda Võrumalt pärit mängumeest. Ja Mihkel Varblane nüüd saab Selveri poole pealt pallimängu panna. Jõgi Salu veidi raskustes selle lihtsa palliga. Mikelov ründab. Pall ei jää maha. Jansson suuesti Mikelovle. Joo, võimas. Ja Albert Hurt näitab, et tema küll jalgpallitreeninguid vahel ei jätnud. Ja kas saab Hurt ka nüüd ise rünnata? Ei, Nõmmistu. Aga seal isegi pikk reli ja Dixon Speller ei ulatunud pallile. Ja see punkt läheb nüüd küll pooleldi Hurda kontasse, kes siis jalaga näitas, et oleks võinud vabalt ka mõnda Eesti meistriliiga jalkasatsi kuuluda. Ja Varblane saab servimist jätkata 2-1. Jõgisalu võtab vastu Janssons keskele, Schmigeldile. Ja nüüd töötab Jansson Schmigeldi duo ja üle pika aja esimene õnnestumine seal nende kahe mehe esituses. Ja Schmigel saab ka ise servima minna. Hurt võtab vastu. Hästi on serv käes. Kohe esimesse tempasse. Ja ei, Reimo Rannar. Ei eksi täna. Ei eksi, Reimo Rannar. Hästi on tegutsenud see mees täna siin esimeses kahes keimis ja jätkame enda head hooguga kolmandas keimis. Ja kui eelmisel hooajal siis Rannar rohkem pidi seal enne muisti ja Tanile selja taha hoidma, siis sellel hooajal saab kindlasti ta särada ja loodetavasti suudab enda võimeid täielikult realiseerida, aga nüüd Nõmmistu paneb selle servi võrku ja lihtne punkt Järvamaale, 3-3 tablool viigiseis. Kas näeme nüüd sellest keemis ka vähe põnevat andmist? Nii ja Speller läheb servi joonele. Aga läheb pall meetriaga auti ja taaskord lihtne viga Järvamaa poole pealt ja peavad nad neid vältima siin kolmandas keimis, kui nad tahavad siin mängu teha. Ja enne palju kiidetud Albert Hurt nüüd servi joonel. Aga läheb see pall ülemisse trossi ja nüüd kaks servi viga järjest Selverile. Selver teinud on, millega vastab Michael Mikelov. Ja praktiliselt tühja võrgu pealt Vansi rünnata sai ja seda suuresti tänu Mikelov suurepärasele servile. Ja Järvamaa taaskord juhtima läinud siin kolmandas keimis. Kas tuleb järjekordne suur serv? Jaa! Michael Mikelov! Amerika Ühendriikidest pärit mängumees paneb nüüd Loznikovi silme alla selle servi ässa. Ja eks muidugi oli õnne ka, et see pall levi trossi lendas, aga
aga Selveri mängumehed seda palli kätte ei saanud ja tundub, et Loosnikov on ka siin särgi märjaks saanud kahe esimese keimiga. Ja saab mänguga jätkata. Ja tugev serv taaskord, aga meetriagu see auti läheb ning ja see serviseerija lõppes siis selliselt. Ja nüüd eelmisele hooajale 17 servi äässä löönud Reimo Rannar üritab jätkata enda head mängu, mis ta senimaani teinud on. Jõgisalu võtab vastu, see pall maha ei jää. Jõgisalu tõstab, eks see tõste oli natukene sokke konarlik. Suhova vile praegu vaikib ja praegu vili Selveri mehed appeleerivad, et oli neli puudet. Et see eelmine rünnak siis läks võrku, aga näitab kohtunik, et kõik oli legaalne ja seisul 7-5 Martti Rosenblatt saab palli mängu panna. Ja nüüd varblane sarab võrgu kohale. Sai korralikult lendu ja selle palli nüüd ära klaaris. Ja sellistes olukordades kindlasti peab ka kiitma sidemängijat, kes siis suudab võrgu võimalikult tühjaks mängida. Et ründajal oleks siis võimalikult hea servida. Ja sidemängijad on lippise servima. Jõgisalu ei saa seda servi kätte. No mitte kuidagi ei saa täna seda lipu servi Jõgisalu kätte. Lipp tõstab uuesti. Ja nüüd mängib hästi Jõgisalu kaitses. Ja nüüd jäävad mängumehed üksteisele ette ja ei ole kuidagi siin praegu kommunikatsiooni häired Järvamaa poole pealt on. Ja 7-7 on Selver ennast tagasi viigiseisuni võidelnud. Mikelau, Jansons, Vansile. Jõõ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 
vaadates, kuidas tema Belgias blokke pani. Aga seisul 8-7 Selveri juhtimisel lähme esimesele tehnilisele timeoutile, teeme kiire pausi ja oleme kohe tagasi. Eesti Võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. Ja oleme pildiga tagasi Audentese spordihallis, kus esimeses kahes keemis on Tallinna Selver siin Järvamaa võrkpalliklubi täielikult domineerinud seisudega 25-16 ja 25-18. Aga nüüd kolmandas keemis on Järvamaa näitamas hambaid valitseva Eesti meistri vastu. Ja kui siin vahepeal juhiti 7-5, siis nüüd on lastud Selver ette seisuga 8-7. Aga midagi ei ole siin Järvamaa jaoks veel kadunud. On vaja paari head õnnestumist ning siin keimi lõpus võib veel mänguks minna. Ja Spelleri tagalini rünnak positsioonilt number 1 on edukas. Ja on nüüd taaskorda Raudsepp hästi hea vahetuse teinud, mõttuse tagasi pingile toonud ning Speller nüüd siis teise keemi keskpaigast platsil olnud on. Losnikov saab selle raskeks kujunud servi kätte. Selveril uus võimalus nõmmistule. Ei, Orav ründab sealt. Jansons. Ja kas toob ära, kas toob ära? Ei too. Ei hakanud nõmmistu sinna tribüünidesse ennast viskuma. Ja kindlasti tervis on siin enne kõike ja siis pärast saab hakata... Vaatame teisi asju. Aga hästi on Selver mänginud kaitses ja väga palju raskeid palle täna on üles toodud.
ja saab Oliver Orav uuesti rünnata ja ühese bloki vastu ja Oliver Orav vaatab Virko Mantsile veel sügavalt silma. Sina tahad mind kinni panna, ei õnnestu täna. Ja Oliver Orav kindlasti väga emotsionaalne mängumees on ja see on ainult positiivne siin publikule kui ka kõikidele vaatajatele. Ja selliseid värvikaid persoone oleks võrkpalli veel rohkem vaja ja kahtlemata neid juba väga palju on. Ja Tauno Lipp näitab ka, et ka tema oskab jalgpalli mängida. Küll tuli pall valet poolt võrku tagasi, aga väga efektiivne palli päästmine sealt oli ja kindlasti võiks ja nüüd tahab Irina Suhova midagi Michael Mikkeloule öelda. Mis selleks on, täpselt ei oska öelda. Mingi viivitus seal on ja Raudsepp võtab kohe ka mõtlemisaja, et seda olukorda lahendada. Olukord on selge. Mikkeloul on jalgverine ja teadaolevalt siis lahtise haavaga, ehk siis kui verd on näha, siis mängija platsil olla ei tohi. Ja ilmselt seal mingi kiire teibirull peale lükatakse ja teeb hoopis Mikkeloul nii, et paneb oma selle põlve kaitse teisele põlvele peale ja haav ongi peidetud nagu naksti. Vägagi nutikas lähenemine, aga saame näha, kui kiiresti ta nüüd tossud jalga saab. Kui kiiresti ta tossud jalga saab, paelad kinni seob. Ja nüüd võib siin saada võistkond ilmselt kollase kaardi, sest ei tule õigel ajal platsile. Ja vaatame, mida nüüd peakohtunik Irina Suhova otsustab. Ilmselt viivitamise ees siin kollane kaart välja kirjutatakse. Ja näemegi, nii ongi täpselt kollane kaart Järvamaa võrkpalliklubile viivituse eest. Aga sellele veel tõsisemaid sanktsioone ei järne ja ühtegi punkti kaotust veel ei tule. Ehk kui peaks tulema ka järgmine kaart, siis kahtlemata saab Selver ka järgmise punkti. Ja nüüd on vaja ka protokolli kanda see kollane kaart, mis seal paperimaailmas võtab veidi aega. Aga õnneks Mikkeloul seal sai oma väikse haavakese ära peidetud osavalt. Lihtsam vist oleks olnud teid peale tõmmata, aga eks mängumees teab ise paremini. Aga 10-9 on Järvamaa seda kolmandat keimi juhtimas ja hästi mänginud on. Oliver Vera võtab vastu raske servi. Hurt ründab ja Virko Vantsi jääb 10 sentimeetrit liiga lühikiseks, et selle pallini jõuda. Ja täpselt seal Vantsi näitab ka, et täpselt lendas üle minu ja ei saanud seda kätte. Aga lõpuks ometi näeme ka veidike näem põnevus siia mängu ja kolmas keim on nüüd tuure kogumas. Jõgisalu võtab vastu. Jansons. Jaevus hästi julgestab Vantsi ja seal ei jää pall ikka veel maha, aga kaitses läheb see pall auti ja Järvamaa on nüüd leidnud selle suukse hea fiilingu siin platsi peal ja tahavad nad väga seda keimi kätte saada praegu Selveri käest. Ja võibolla ka Selveri mängumehed on natuke jala liiga sirgeks lasnud pärast esimest kahte keimi ja arvavad, et võit on nii või naa taskus, aga nii see ei ole. Schmigelt. Schmigelt paneb veel servi äsa veel. Raputab natukene soola sinna Selveri haavadele siin kolmandas keimis. Ja saame näha, millal katkeb Stahlsi kannatus ja tuleb esimene mõtlemisaeg tema poolt. Aga nüüd kindlasti ei tohi Schmigelt selle serviga eksida. Ja tuleb ka taaskord hea serv. Hurt, Lipp, nõmmistu saab rünnata. Hästi mängib Vantsi taaskord kaitses. Jansons. Ja ründab ise Vantsi, kas läks näpudest auti? Ei läinud. Ja see oli praegu väga valus ja väga vajalik punkt Järvamaale, aga seda nad ei saanud. Ja Tallinna Selver saab enda 11. punkti. 11-12 Selveri poolt vaadatuna mänguseis.
Ja Nõmmistu tuleb nüüd kimmutama Järvamaa mehi enda hüppelt planeerivaga. Ja Mikkelov ründab ja ilus pikipiiri rünnak ja lipp natukene seal blokis ehk lühikseks jäi või pani diagonaali kinni. Aga see olukord on nüüd möödas ja Speller saab nüüd servima minna ja Raudsepp andis seal veel mõned juhtnöörid, et ilmselt, et mees ära palun serviga eksi. Ja panigi kindla peale lipp. Ja ei, Reimo Rannar ei taha täna eksida. Vaatame, kas suudab mängu lõpuni 100%-liselt kesta. Ja suurepäraselt on Reimo Rannar tegutsenud. Ja tugev serv Hurda poolt. Speller. Ja näitab peakohtunik, et kaks puudet. Ja vaatame, kas nüüd Selver sai jalakaasipedaalile tõstetud ning kas nad enam tagasi ei vaata või suudab Järvamaa ikka veel küljes rippuda. Aga see Hurda serv läheb auti ja on nüüd ka servivigu kogunenud Selverile üpris jagu siin kolmandas keimis. Ehk natukene liiga palju. Ja Mikkelov, nägime tema esituses mitmeid häid serve. Ja tugev serv tuleb ka nüüd, aga Losnikovil on filigraanselt see käes. Ja filigraanne oli ka Oliver Orava rünnak. 14-14 ja hakkame jõudma juba otsustavate punktide nii varsti. Saame näha, kas Järvamaa mehed suudavad. Ja Rannar paneb palli mängu. Jõgisalu võtab vastu. Jansons, Mansile. Joo, Rannar näitab, et temast oleks võinud ka libero saada, kui pikkust üle 2 meetri oleks. Aga see rünnak läks nüüd niimoodi, et Järvamaa teenib siit enda 15. punkti kolmandas keimis. Olgu siis meelde tuletatud, et esimeses keimis teenis Järvamaa 16 punkti ja teises keimis 18 punkti. Ehk oma punktirekordi ilmselt nad siin püstitavad. Ja Rosenblatt näitab head kaitsemängu. Mikkelov saab rünnata ja ründab resultatiivselt. Ja siin võib veel väga suureks mänguks minna. Ja seisul 16-14 Järvamaa juhtimisel kiire tehniline timeout. Teeme siit ka pausi ja oleme kohe tagasi. Eesti Võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. Ja pildis oleme tagasi Audentese spordiallis, kus käimas põnev kolmas keim Tallinna Selveri ja Järvamaa võrkpalliklubi vahel. Kui esimesed kaks keimi, siis kindlalt Tallinna Selverile kuulusid seisudega 25-16 ja 25-18, siis nüüd see kolmas keim on läinud üpriski tasavägiselt ja on nüüd Järvamaa juhtimas seda kolmandat keimi 16-14 ja saame näha, kas näeme täna siin neljandat keimi või mitte. Selveri mehed peavad kindlasti natukene juurde panema ja näitama samasugust mängu nagu esimeses kahes keimis, aga taaskord oleks see servi vastuvõtuga edas. Ja Speller paneb seal veel ühe maasika teele ning ei ole mingit kahtlustki, et Järvamaa tahab seda keimi võitu siit kätte saada. 17-14 ja Stahls on olnud üpriski kannatlik ning ühtegi mõtlemisaega veel võtnud ei ole. Aga see serv läheb nüüd võrku Rosenblattil ja saavad nüüd väiksest möönaperioodist Tallinna Selveri mängumehed üle. Lipule tuleb seal ka teine pall. Lipp ütleb, et mängime ikka ühe palliga edasi.
Kahepunktilises kaotusseisus Tallinna Selver on. Jõgisalu võtab vastu Jansons Spellerile ja ei saa kuidagi, ei saa blokis kinni praegu seda ameeriklast Relia Dixon Spellerit. Ja väidetavalt on öeldud, et mehe löögikõrgus on nii kõrge kui 3.70. Kas see vastab ka tõele? Tänase mängu põhjal ütleks, et päris 3.70 see ei ole, aga päris kõrgel. Päris kõrgele võib ta kerkida ja see rünnak on ka sees. Ja 19.15. Kas tõesti nüüd Järvamaa ammustab selle Selveri läbi siin kolmandas geimis? Aga geim ei ole lõppenud ning valitsevaid Eesti meistreid ei saa siin praegu kindlasti alahinnata. Ja milline lihtne viga praegu Janssonsi poolt hüppel planeerivaga paneb sinna 3 meetrit auti ning see oli tõesti valus viga. Saame näha, kas see maksab valusalt kätte sinna geimi lõpus või mitte. Aga Oliver Orav, tema võib enda servidega kindlasti muutuse tuua. Läbi trossi läheb see. Janssons. Ja ei saa seda palli üles. Deniss Losnikov teeb suurepärase päästmise sealt. Praktiliselt teise platsi poole pealt lendas kohal, et see palli üles tuua. Ja aga ei saanud kuidagi sealt võrgust, see pall natukene halvasti hüppas. Plats vajab nüüd natukene kuivatamist, et mehed ei libiseks mängu ajal. 26. Ja Virko Vantsil on ka kindlasti väga ohtlik serv, aga ei ole ka ta kõige stabiilsem siin servijoonel olnud. Mõnikord eksib, mõnikord tuleb välja ja seekord siis nii, et tuleb eksimus sisse. 17.20. Selveril oleks vaja nüüd kindlasti paari õnnestumist järjest, paari punkti järjest, et saaks selle vahe vähemalt miinus ühe peale. Miinus kolm on natukene liiga palju, aga on näha Järvamaa meeste kehaojakust juba, et oi, kuidas nad tahavad seda geimi. Varblane paneb pallimängu ja Jõgisalul ei ole see pall käes. Mikelov ründab ja Mikelov ründab nii hästi. Ja saadab veel mõned seal Ameerika ingliskeelsed tervitused teisele poole võrku ning üritavad Selveri mehed vägagi rahulikuks jääda siin platsi peal praegu. 17.21 Selveri poolt vaadatuna. Ja Jakob Schmigelt pallimängu panemas. Ja taaskord servi viga. No, teevad kingitusi praegu Tallinna Selverile, kuigi siin hooaja esimeses mängus veel kingitusi jagama. Ei oleks vaja hakata. Ja nüüd Taavi Nõmmistu siin enda hüppelt planeerivaga teinud palju häda Järvamaale. Saame näha, kas otsitakse liberot Keiro Jõgisalut, kes täna ei ole olnud kõige stabiilsem selle servi vastuvõtuga, kuigi kaitses on tegutsenud päris hästi. Ja tulebki tema peal, aga nüüd on serv hästi käes. Rosenblatt ründab. Nüüd on Selveril võimalus vahet vähendada. Hurt ründab. Blokk on vastas. Lipp mängib kaitses. Losnikov nõmmistu tagant liinist. Ja see pall läheb kätest läbi ning näitavad Järvamaa mehed, et kuulge, et nõmmistu astus joone peale, aga nõmmistu oli kees liinis. Tähendab, et nõmmistu oli tagant liinist, et ei astunud joone peale ja kõik on legaalne. Ja võtab nüüd Laimon Sarautsepe enda teise mõtlemisaja siin kolmandas geimis. Stahls ei ole veel ühtegi timeouti võtnud siin kolmandas geimis. Ja 19.21 Selveri poolt vaadatuna, kui nüüd ka üks punkt. Ühe punkti suudavad Selveri mängumehed tagasi mängida, siis võib see geimi lõpp väga põnevaks minna. Ja eks kindlasti on Järvamaa meestel ka natuke jalg värisemas siin geimi lõpupoole, et kas tõesti tuleb see ära või ei tule. Aga kahtlemata nad siin kuiva 0-3 kaotusega koju sõitma minna ei taha. Ja Taavi Nõmmistu saab serviseerijat jätkata. Jõgisalu raskustes, Vantsi peab tõstma. Speller ründab. Aga seal on... Aga näitab, et Reimo Rannar oli võrgus ja või oli see Albert Hurt võrgus.
ja kui valus punkt praegu see oli Selverile, praktiliselt oli neil juba see kätte saadud, aga see kord läks niimoodi. Ja 22-19 ja saame näha, kas Spellerile on antud luba tulistada või mitte. Ja Reliat Dixon Speller paneb veel servi äsa ja eks see piirikohtunik selle otsuse nüüd langetas, algselt hakkas lipp tõusma, aga siis ikkagi näitas, et pall on sees. Ja Speller jätkab, saame näha, kas tuleb serv sisse. Oi. Ja et ta nüüd siin tribüüni peal olevaid inimesi ei tabanud oma serviga. Ja tuleb vahetus. Platsilt lahkub sidemängija Tauno Lipp ning tema asemele teine sidemängija Renet Vanker. Ja kahtlemata on see vahetus tehtud bloki tugevdamise eesmärgil, et Vanker on Lipust pea jagu pikem ja on vaja nüüd blokis seda stoppi. Aga Albert Urt paneb hea servi. Jansons tõstab Spellerile, seal on blokk vastas. Jansons toob tagasi platsile. Nii, nüüd on Selveril võimalus. Vanker tõstab. Reimo Rannar. Ei, kui kedagi saab usaldada täna platsil, siis selleks on kindlasti Reimo Rannar. Ja suurepärane ründelöök. Ja nooruke Renet Vanker pidi ka ootamatult nüüd tõstma, aga peabki tõstma. Tegemist on puhtatõulise sidemängijaga. Ja serv Albert Hurda poolt. Jansons. Ja mis trikke teeb nüüd Michael Mikkelov? Suuke vanakooli pool haak löökselt tuli ja nüüd tuleb ka Järvamaa poole pealt vahetus. Ilmar Mõttus platsile ja Jansons pingile. Ja seisul 24-21 on Järvamaal võimalus kasutada esimene gameball siin kolmandas keemis. Aga ei, game veel ei ole lõppenud. Taavi Nõmmistu selle olukorra lahendas ja tuleb tagasi vahetus, mõttus pingile, Jansons tagasi platsile. Ja 22-24 ja täna ilmselt, kui siin peaks MVP-d valima, siis Reimo Rannar selleks oleks. Vaatame, kas suudab nüüd oma serviga kastanit tulest välja tuua. Iga järgmine punkt Järvamaale tähendaks praegu game'i võitu. Ja nii on. Seisuga 25-22 on Järvamaa võrkpalliklubi võitnud kolmanda game'i ning me näeme neljandat game'i siin Audentese spordihallis. Teeme siit kiire pausi ja oleme tagasi, kui algab neljas game. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otse ülekannet. Unibet. Mängijatelt mängijatele. VBH esitleb Roto katuseaknad. Pargi Europargis toetad Eesti võrkpalli. Eesti võrkpalli toetab zone.ee. Pallid toob kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. Sparta, teadlikule tegijale. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Eesti Võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar.
ja pildis tagasi me Audentese spordihallis oleme, kus Kredit 24 meistriliiga hooaja avakohtumises omavahel vastamisi Tallinna Selver ja Järvamaa võrkpalliklubi, kui esimesed kaks geimi kuulusid kindlalt Tallinna Selverile seisudega 25-16 ja 25-18, siis kolmas geim võib öelda ehk veidi üllatuslikult ja kõvasti mängule juurde lisanud Järvamaa selle võitis seisuga 25-22 ja geimi võidu tõi kõvasti servi vastuvõtu protsendi parandamine, mis Järvamaal 50% võrreldes teises geimis 36-ga. Selveril langes servi vastuvõtu protsent 87-lt 53 peale. Ja rünnaku protsent Selveril 50 ja Järvamaal 55. Kui Järvamaal teises geimis oli see 29 ainult, ehk kõvasti ka ründe kvaliteet paranes kolmandas geimis. Mis on murettekitav Järvamaale, kolmandas geimis tehti 7 servi viga. Ehk kindlasti selles osakonnas saab teha parandusi. Aga meid on ootamas neljas geim ja palli paneb mängu Martins Jansons. Lipp oravale ja blokist auti see pall lendab. Ja kiirelt ka võistkonnad algkoosseisud. Järvamaa number 9 Vansi, number 3 Speller, number 2 Jansons, number 11 Mikelov, number 22 Schmigelt, number 6 Rosenblatt ja võistkonna libero number 1 Keiro Jõgisalu. Ja vaatame selle palli vahetuse ära ning siis saame ka Selveri algkoosseisu ette lugeda. Praegu servi läksinud number 24 Oliver Orav, number 2 Tauno Lipp, number 3 Ravi Nõmistu, number 13 Mihkel Varvlane, number 14 Albert Hurt, number 4 Reimo Rannar ja võistkonna libero number 7 Denis Losnikov. Virko Vansi, 1-1. Ja võtab Varvlane ise vastu. Hurt ründab, aga seal on blokk vastas ja Speller selle punkti endale teenib. Ja kui rääkida kolmandas geimis suurimates punktitoojates, siis Selveri poole peal oli see Taavi Nõmmistu 4 punktiga. Ja Järvamaa võrkpalli klubi poole pealt 3 mängijat võrdselt. Speller, Vantsi ja Mikelov kõik teenisid 6 punkti. Ehk siis Jansons on seal tõsteid väga võrdselt jaganud ja tundub, et Speller on ka nüüd ennast käima saanud. Esimeses geimis oli ta nagu võõrkehasel platsil, aga nüüd tundub, et on ka ennast leidmas. Ja kolmas geim oli selle tõestuseks. Ja tundub, et natukene lasi Selver jala sirgeks seal kolmandas geimis. Tundus, et esimesed kaks geimi tulid nii lihtsalt, et ju siis kolmas geim on ka kahtlemata käes. See pall jääb nüüd hästi mängu. Ja ei saa nüüd Orav seda palli piisavalt hästi platsile toodud, aga... Ja Järvamaa ongi juhtimas. 3-2 seda neljandat geimi. Ja tänavuse loojal siis Balti liigas 14 võistkonda võistlustules on. On lisandunud mõned uued võistkonnad nagu Saarema võrkpalliklubi ja kui ka Leedust Rasenai, Norvelita ja Limbaasi. Siis ongi 7 võistkonda Eestist, 4 võistkonda Lätist ja 3 Leedust. Ja täna on siis peale Selveri ja Järvamaa võrkpalliklubi toimumas veel 5 kohtumist. Riia Tehnikaülikoola vastamisi Jekapilsiga, Jelgava vastamisi Taugapilsiga. Tartu Big Bang võõrustab kodus Leedu võistkonda Limbašit. Ja Saarema on sõitnud Leetu, et heidelda Rasenai Norvelita võistkonnaga. Ja siis võiks öelda, et ava Kredit 24 meistriliiga hooaja avapäeval siis Majus Palaks on Balti liiga finaali korduskohtumine Rakvere võrkpalliklubi ja Pärnu võrkpalliklubi vahel. Mida saab ka siis samuti Postimehe vahendusel jälgida. Tablool viigiseis 4-4 ja servima läheb ameeriklane Relia Dixon Speller. Tänavusel hooajal siis Järvamaal 4 võõrliigeneri on, 3 neist Ameerikast ja 1 Lätist. Ja Selveri ainukesed võõrliigenerid on treenerite pingil. 9 nendeks siis peatreener Austri Staals, kes pärit Lätimaalt ning üldfüüsilise ettevalmistuse treener, kes on ka koondise eesotsas selles ametis itaalane Mirko Fassini.
5-4 ja Võrumaalt pärit mängumees Albert Turt palli mängu panemas. Ja paneb palli nii hästi mängu, et Järvamaa seda pallivahetust jätkata ei saa. Ja on Hurtana hästi tegutsenud, olnud resultatiivne rünnakul ja väga head vormi on ta näidanud ka servijoonel. Ja teevad seal Stahls ja Fassini nüüd pingi peal natukene huumorit oma vahel. Aga kaks välismaalast oma vahel kindlasti juttu jätkub kauemaks. Plats tundub, et on nüüd kuivaks saanud ja Selver eduseisul saame mänguga jätkata. Hurt, taaskord hea serv, aga nüüd on hästi käes Jansson Stahaliini. Aga seal oli hea võimalus see punkt ära lõpetada, aga ei õnnestunud. Jaa! Taavi Nõmmistu nüüd näitab, milleks ta toodi Tallinna Selverisse. Selleks, et punkte maha lüüa. Ja sellega on ta praegu hästi hakkama saanud. Praegu hetkel Taavi Nõmmistu Selveri suurim punktitooja selles mängus olnud on. Ja Laiman Strautsep seisule 4-7. Võtab enda esimese mõtlemisaja siin neljandas keimis. Eelmisel hooajal siis Balti liigas Järvamaa playoffi ei pääsenud ja lõpetas 11. kohaga. Kahtlemata sellel hooajal võiks see eesmärgiks olla. Ja madalamaid eesmärke ei saagi ilmselt püstitada mitte ükski klubi siin klubi Balti liigas. Ja Järvamaal kindlasti kvaliteeti on, et siin kindlasti mõningate võistkondade vastu neid võite noppida. Ja see kolm minutit on kiire mööduma. Meest on tagasi mängu ja mõtlisid jätkama. Ja mäng saab jätkuda. 30 sekundiline mõtlemisaega on lõppenud. Ja seisul 7-4. Albert Hurt paneb palli mängu. Jansson Spellerile taha liini, võimas löökaga. Losnikov tuleb selle palli suurepäraselt mängu. Ja veel kord näidatakse, millist kaitselööki. Losnikov suutis veel tõste sellest kaitselöögist välja imeda. Aga Oliver Orav kahjuks natukene liiga uljalt läks seda ründelööki sooritama. Ja sealt oli liiga kerge tulema. Michael Mikelau. Ja näidatakse, et out pall, aga tundus ka siit ülevalt, et oli täitsa sees. Aga seisul 8-5 Selveri juhtimisel esim tehniline timeout siin neljandas keemis. Kiire paus ja oleme kohe tagasi. Eesti Võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. Ja pildiga tagasi Audentese spordihallis me oleme, kus äsja Michael Mikelau arvas, et lõi servi ässa, aga kohtunik ütles, et pall oli audis. Siit ülevalt tundus, et pall oli tõesti sees. Aga ega siin kohtunikele vastu vaielda mõtet ei ole ja ilmselt jäävad enda otsusele kindlaks. Ja seisul 8-5 siis Tallinna Selver seda neljandat keimi juhtimas on. Esimesed kaks keimi siis Selverile ja kolmanda keimi võitis Järvamaa, kes alles liitusid ülekandega. Ja nüüd täna väga hea soos olnud Reimo Rannar saab siin neljandas keimis pallimängu panna. Mikelau võtab vastu. Janssons oli praegu Oliver Orav selleks liigutuseks valmis. Ja Virko Vansi rünnak oli resultatiivne ning saab Järvamaa enda kuuenda punkti siin neljandas keimis. Ja Rosenblatt ise ka Selverit esindanud omal ajal ja
ka koondisesse kuulunud mängumees. Pani palli mängu, aga Selver tegi selle rünnaku ilusti ära nagu võrkpalli ABC-st. Vastuvõtt tõste ja ründelöök. Jõgisalu, Jansons tõstab Vansile, blokk on vastas, aga blokist läheb auti ja Vansi on nüüd siin mitmel korral rünnata saanud ning teinud seda ka väga hästi. Kindlasti nurgaründajad Järvamaal on väga head, Vansi ja Mikelou kvaliteeti peaks olema ja kui Speller ka ennast, ma arvan, natukene paremasse vormi saab, siis võib ka temagi olla vägagi ohtlik löögijõud seal ja lööb Martin Jansons praegu servi ässa. Ja nüüd on serv käes. Hurt lip Nõmistule. Nõmistu anitab ja blokist auti anitab. Ja Oliver Orav esimeses keimis kaks servi ässa ta lõi. Järgmistes ta servidega nii palju hiilanud ei ole, kuigi väga tugevat servi ta löönud on ja võrgust kaugemale ta seda sidemängijat meelitanud on. Ja taaskord tuleb tugev serv. Jansons. Jansons uuesti. Vansile. Vansi anitab. Pall ei jää maha. Lipsab tõsta. Oravale taha liini. Ja see pall endab auti ning hästi mängitud Selveri mängumeestelt see pall. Joo, kus Nõmistu oma pika käega selle palli praegu üle tõi. Nõmistu näitab, kuidas tuleb võrgu lähedalt seda liigutust teha ja Järvamaa mehed läksid üle keskjoone ning see on teatavasti reeglitega keelatud. Ja 12.8 ja tundub, et nüüd Tallinna Selver on tüürimas siin 3-1 võidu suunas ja kui saavutatakse 3-0 või 3-1 võit teatud vastase üle, siis maksimum punktid tabelisse kirja lähevad. Ja Oliver Orav paneb nüüd sellise paugu, et ei suuda siin Järvamaa mehed sellele midagi vastata ning otse servilt järjekordne punkt. Ja Laimons Raudsepp võtab enda teise mõtlemisaja neljandas keimis seisul 8-13 ja Selver on nüüd taaskord sõiduvees. Tundub, et kolmandas keimis mingi laine neile vastu tuli, et see keimi võit kaotati. Jah, ja järgmine mäng siis Selveril siin kodusaalis kolmapäeval juba valitseva Balti liiga meistri Rakvere vastu. Kell 7 see kohtumine algab ning kindlasti kellel võimalus siis kõigil saali tulla. Ja lip tõstab Hurdale, aga Hurda rünnak läheb veidikene out ja otsis seal neid blokki käsi, aga kuidagi ta neid üles ei leidnud, aga seis on veel piisavalt turvaline, et väikseid vigu võib endale siin veel lubada. Vansi rünnak läheb võrku.
väga emotsionaalselt ta seda viga välja elab. Muidugi ta teab, et praegu ei tohi vigu teha, kui nad tahavad seda kaotusseisu vähendada. Varblane. Jõgisalu ei saa servi kätte. Mikelov lööb selle palli keset võrku ja tundub, et lipp on pooles maistis siin Järvamaa meestel. Ja see mäng on liikumas Selver Tallinna dikteerimisel lõpule. 15-9. Varblane jätkab servimist. Mõttus ründab, lipp on kaitses valmis. Nemist ründab kohe, pall ei jää maha. Jansons uuesti taha liini Vantsile. Seal on Orav vastas. Aga ei. Nemist tuleb veidi seda tõste elementi harjutama. Ehk peakohtunik vilistas kaks puudet ära. Aga tuleb vahetus. Platsilt lahkub number 22 Jakob Smigelt ja tema asemele tuleb number 4 Karl Aunin. Ja läheb Aunin nüüd servima. Ja Orav seda palli kätte ei saa. Ilmselt oleks auti lennanud. Üritas Orav. Ei tähendab hurt. Minu vabandused. Seal seda palli anitada, aga anitas auti. Oleks on ilmselt veidi targemalt seda olukorda lahendada, aga see kord nii. 11-15. Aunin servimas. Hurt võtab vastu. Nõmis tule. Joo. See pall lennab blokist vastu seina. Ja seisul 16-11. Teine tehniline timeout siin neljandas keemis. Teeme kiire pausi ja oleme kohe tagasi. Eesti Võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. Ja pildis tagasi mõõda endase spardi hallis oleme, kus Kredit 24 meistriliga kohtumises omavahel vastamisi valitsev Eesti meister Tallinna Selver ja eelmisel ajal Balti liigas 11. koha saavutanud Järvamaa võrkpalliklubi. Kui esimesed kaks keimi kuulusid kindlalt Selverile, siis kolmanda keimi suuts endale napsata Järvamaa. Ja nüüd neljandas keimis on Selver liikumas siin kindlalt mänguvõidu suunas. Hetkel nad juhtimas 16-11 ja tuleb ka tagasi vahetus Järvamaa poole pealt. Platsid lahkub Karl Aunin ja asemele tuleb Jakob Smigelt. Ja nüüd saab Nõmmistu palli mängu panna. 16-11, 9 punkti lahutamas Selverit mänguvõidust. Ja näitab piirikohtunik, et pall on sees ja Staals näitab, räägib natukene piirikohtunikuga, et pall oli ikka audis, et kuule vaata, et aga ei ole hullu midagi, meestel on näod näärul ja tundub, et kõik on hetkel positiivses suunas liikumas. Orav võtab vastu, lipp, hurdale! Ja nüüd kohe esimese teisega proovis Jansson selle olukorra lahendada. Ja mis nüüd, Rannar ei saa palli maha rünnakul. Rannar jah, täna väga palju rünnakul eksinud ei ole ja reeglina on selle palli maa sisse vajutanud, aga praegu läks teisiti, aga punkt ikkagi Selverile. Ja Albert Hurt, täna mitu head servi löönud ja ässa siitki paugutanud Hurt. Seekord ässa ei löö. Joo. Ja nüüd see pall läks Loosnikovi jalast kajuks nii kaugele tribüünile. Punktile
ja Michael Michalow. Ja nüüd Oliver Orav ilusti positsioonil number 4. Näitas enda võimu võrgu koha peal ja 18-13 Selver juhtimas. Ja järgmine mäng siis Selveril kavas juba järgmisel kolmapäeval, kui vastamisi siin Audentese spordihallis minnakse Rakvere võrkpalliklubiga. Ja eelmisel hooajal siis põhiturniiril Rakverele ei kaotatud. Aga Final Fouris siis ka vastamisi ei mindud, kuid Rakvere selle lõppude lõpuks kogu kompoti ära võitis enda südika esitusega, aga Rakvere võistkond on väga palju muutunud, väga mitmed mängijad on, võib öelda, et võtmemängijad on klubist lahkunud, vahetunud on ka peatreener Urmas Tali on läinud Saarema võrkpalliklubi ette otsa ja tema asemel on toodud Andres Toode. Et kindlasti saab olema huvitav näha, et kuidas Rakvere nüüd sellel hooajal tegutseb. Jansons Mansile, palja mängus. Ja Orav ründab ja seal ei olnud blokk valmis seda teist puudet kohe tegema. Ja kindel viiepunktiline edu Selverile sees on. 19-14. Lipp. Jõgisalu võtab vastu. Ei saa väga hästi servi kätte. Jansons. Vansile. Vansi köksab. Palli ei jää maha. Losnikov tõstab. Ja jälle loetakse ära. Kaks puudet. Ja praegu on väga palju olnud neid kahte puuteid seal Selveri mängumeestel, kui nad on pidanud tõstma seda palli. Nii Nõmmistu, Losnikov... Kui siin ka Orav on olnud kimpus sellega, et saame näha, kas Stahls teeb siin ühe tõste treeningu ka vahel, et meestele natukene seda ülalt söötu harjutada. Aga see pall läheb võrku ja jõuab Järvamaa lähemale. Kolmepunktiline kaotusseis. No kui nüüd peaks paar õnnestumist siin järjest tulema Järvamaal, siis... Võime veel äkki siin ka veel viiendasse keimi minna. Hurt võtab vastu. Lipp. Nõmmistu. Ja aga ei. Nõmmistu tahab selle asja siin keimis ära lõpetada. Ja 20-16. Ja Orav täna juba mitmeid servi ässasid löönud. Kas tuleb lisa? Vansi võtab vastu. Jansons. Ja hästi sealt praegu Jansons ja Schmiegel tõi koostöö. Klappis väga hästi ja Schmiegel selle palli maha surus. Ja tuleb vahetust. Platsid lahkub Virko Vansi ja tema asemele tuleb number 18 Mattias Metsna. Ja nüüd valiti uut kaptenit, sest Virko Vansi läks platsilt ära ja vastavalt reeglitele on vaja siis asenduskapten määrata, kelleks nüüd siis pandi kogenud Ilmar Mõttus. Ei saa. Hea löök Mikkelov poolt ja Losnikovil oli küll käed vahel, aga piisavalt hästi seda palli suunatud ei saanud. Ja, aga eks oli ka tugev ründelöök ja kahepunktiline kaotusseis vaid Järvamaa poolt vaadatuna 18-20. Ja võtab Austris Stahl see enda esimese mõtlemise aja siin neljandas keimis ja rahustab ilmselt mehed maha ja räägib, kuidas järgmine rünnak peaks välja nägema. Ja kindlasti on huvitav näha, kuidas siis Stahl on ju tegemist esimest aastat peatreeneri ametis oleva mehega ja
ja kuidas ta saab need mehed mängima siin. Esimese mängu põhjal ütleks, et midagi hullu ei ole ja Selver üpriski hästi tegutseb, aga kindlasti need suuremad proovikivid on veel alles ees. Orav, lipp, Hurdale, Hurt anitab ja nüüd tuleb lõpuks anitus välja, kus ta seal kätest auti lükkas. Ja tuleb vahetus, Ilmar Mõttus lahkub ja tema asemele reljetiks on Speller ja tuleb ka Metsna pingile ja tema asemele võistkonna kapten Virko Vantsi. Ja kõik vahetused on nüüd Raudsepp ära teinud ja sellise koosseisuga tuleb nüüd lõpuni kannatada. 21-18 ja Varblane servijoonel. Jansons, pall ei jää maha. Nõmmistu saab rünnata. Tuuakse pall uuesti ülesse. Mikelo. Ja blokk on vastas ja Taavi Nõmmistu näitab. Ja nüüd ka emotsiooni seal teiselt poolt võrku. Ja rohkem oleks seda emotsiooni vaja veel näidata Nõmmistu poole pealt. On täna hästi mänginud eelmisel hooajal Belgias pallinud Taavi Nõmmistu. 22-18. Taaskord Mikkelule lapitakse selle blokk ette. Speller saab rünnata. Joo! Lipp toob selle palli ülesse. Ja kus nüüd pommitati lippu selle erinevate ründelöökidega. Üks õnnestus üles tuua, aga teiseks kajuks piisavalt kiiresti ei jõudnud reageerida. Ja Jakob Schmigelt seisul 19-22 eksib. Eksib ja Tallinna Selver on jõudnud 2 punkti kaugusele matši võidust. Ja Taavi Nõmmistu. Saame näha, kas suudab lõpuni servida või mitte. Kodusaal. Öeldakse selle kohta. Ja S-pallingu paneb Taavi Nõmmistu. Ja seisul 24-19 siin neljandas skeemis on Tallinna Selveril kasutada esimene matchpall. Ja rahvas skandeerib, ootab seda matchi võitu. Jõgisalu võtab vastu. Jansons, Speller ründab. Ai, ja veel mäng ei lõppe. Losnikov oli väga lähedal, et see palli üles tuua. Aga kätest auti see lendas praegu. 20-24. Ja Speller peab nüüd küll vist tegema enda elu parima serviseeria, kui tahab siia mängu tuua mingit muutust. Ja ei lähe see pall üle. Ja Spelleri serviveaga lõpebki see mäng. Ja neljas game siis läheb Selverile ja kogu mäng samuti Tallinna Selverile. Ja tänavad mängumehed publik saali tulnud publikut ja kiirelt ka mängu kokkuvõttev statistika. Selver ülekaal oli siiski mäekõrgune, kuigi Järvamaa suutis selle ühe game'i endale napsata. Selveri vastuvõttu protsent 68, Järvamaa 46 vastu. Rünnakul tegutses Selver 44%-lise resultatiivsusega. Ja Järvamaal oli sama näitaja 37. Blokipunkte teenisid punastes särkides mänginud Selveri mängumehed 9, Järvamaa mängumehed 4.
ja servi ässasid vastavalt siis Järvamaal 7 ja Selveril 6. Ja juba Selveri järgmine mäng toimub siis kolmapäeval siin Audentese spordihallis kell 19.00, kui minnakse vastamisi valitseva Balti liiga meistri Rakvere võrkpalliklubiga. Aga seniks ilusat laupäeva õhtut kõigile ja peatse nägemiseni!